Ineso ninamukira kuti ukulowa chisilamu chifukwa chani. Ine ndinali mpingo wa Katolika. Alaikum. Ndikuthokoza ine ndi Eliza Nyirenda. Ndikuthokoza ineyo nalowa chisilamu, silikafuna kulowa chisilamu. Ndinali mpingo wa Katolika. Ndipo nimanyoza kunabwera maphunziro. Ndipo ninapitako natha kupita kumene kuja kumakachezako kuti ndione kuti chichitika ndi chani. Koma ndilakhala chocho ninamuza mnyamata wanga kuti tiye ukuti zikacheza akangonga ngati zocheza. Koma kucheza koko kenako anapanga shahada. Koma atabwera ku nyumba ngulu linamukira. Ananga onse anamukira, ineso ndinamukira kuti ukulowa chisilamu chifukwa chani. Ine ndine Katolika. Kumene kochokeko koma iye anaumirira. Ataumirira ndilakhala kuona mmene amachitira ndinazo andati iya. Zoona chisilamu ndi Mulungu mmodzi yekha. Mwanangayo anaphunzira ndipo anapita kumaphunziro. Atabwera kumeneko anazandipangisa ineyo dawa ndikulowa chisilamu. Mwanangayo zina aje ndi Ismaila Sankhani John. Ine ndinaganiza kukalowa chisilamu. Mpaka na lero ndili mu chisilamu. Mpaka na mwanangayo onse ali mu chisilamu ndipo akulimbikisa. Ndipo waenda mwasiyane akulimbikisa anthu akulowa chisilamu. Nthawi imene yoyo anthu ambiri analowa. Koma atalowa ena anali wotuluka. Koma ena akupitirira tikukhala nawo limodzi. Komanso sinizasiya mpaka nzafera mu chisilamu. Fani Mulungu mmodzi yekha amene anatilenga ifeyo. Ndipo amene akuziwa zonse palibenso Mulungu wina koma ni Mulungu mmodzi yekha. Ndikuthokoza pachimenecho nyamatayo atachita zimenezo ineso nditalowa famile yonse pamuzi pathupo ndife asilamu okhaokha. Ndikuwalimbikisanso amene ali kumbuyo ali ndi achanawo amene amapita kuti kapena ndikacheze ku chisilamu ndikumaalesa akwatayira muje moyo wakumwamba. Amene wabwere tikhale nawo limodzi tigwire nawo ntchito ya Mulungu. Ni makolo omwewo tigwire nawo ntchito ya Mulungu.